Mais ce que je vais vous dire dans cette vidéo, c'est que c'est extrêmement important de pratiquer la respiration diaphragmatique si vous souffrez du problème de bruxisme. Parce que ce qui arrive quand on adopte en permanence cette respiration haute, on a un excès de stress qui s'accumule, respiration après respiration, jour après jour, mois après mois, année après année. On a un excès de stress qui s'accumule au niveau de tous les muscles du haut de notre corps, au niveau des muscles du cou et entre autres au niveau des muscles de la mâchoire qui sont tous ces muscles sont interconnectés.